Takarjola an paraki takarjola ani mungkai Sneha Deborma. Nang tang busung maru sab ka. Ang tang thammar sapka. Tang tham. Mungkin nang tang tham rusap thini. Tini to nang silek ng kabluna. Silek ng nyang bo ko hima tong ka. Kaham no matongka. Tay ang puila kai to no hambairo because bini jari se bin chuba ma jari sang tini select ang gotha. Nini am baw songla busu jortai support khai. Borok to onek no support khayo. Ano rusap dihinita. Nung por jotong ko. Porin tongo. Bo class so. Class 11 no. Mungkin nang bufur porikha bufur rusam rok surung ka busai. Abo an timetable tongo tabo khati jang Rusam nung busu jortai hamja. Abo tang hamza go onek no hamza go. Agin simen hamza gota. Mungkin nang to tini audition nang ma rusap khana. Mungkin lukorok nini rusam mung no. Bo no rusabai bo silego ongkha. Mungkin do lukorok no kisisa. Tang sa rusabai khana roi sini mungkin ortam. Ako. Aichukni mango jadu nang fayo nakrai khlayai khano nang khogo Aichukni mango jadu nang fayo nakrai khlayai khano nang khogo Saichung tongi malia nogo khaba thakliya biang eng nai kha aniyo khale Saichung tongi malia nogo khaba thakliya biang eng nai kha aniyo khale Lekin khana tok le or jamo sam thani sirang ka nang abo. Abo ang nogo no phone rogo khanai sirang kata. Kono guru rok de to. Gor role kari. Guru rok kere. Nang tini je audition select yang ka nang bobo hayang kamu hel hangkata. Khato bai gala because next year bo ang nai yang ke after bo try klai nai ni ta ang. Ke nang tabu phasang gai bobo hayma tong ka ni bo. Tong thoka no hanma no. Onek tong thoka na. Ke tini ni je audition nang phasang gai nini dol hai ka ba friend song nang kesar mong next ni bagai je audition phani rong ni bagai nang tamo reply renai bong na message. Ki support klai tong tai ani bagai shuri thong amsuk no. Nini bung tang ka mo. Anmong Sneha Deborma. Aw sini manai black no khana tok he audition selecting thangma bai black no khatung jak mangpli. Obai ken titi si hapang ni bising tei tipra idol je cheng sajak mani first round je pai thangmani season 1 pai mani yaglo no hanya he 2025 ni season 2 ni cheng sajak mani junal khabanok ni bising tei kitingai obai na lokorok sai sai khasal rok ni gana rok ni jotno phailai or audition do mani mangpli. Ganarok boba hengka bini rocham no tuyei sini manani rocham boba hengjakan ro komen bising tei singhodi nai tongnai rong no jotono no sari kachangni jotono hambai khulomka.